kesempatan ini saya akan membuat makanan khas dari kantin Teva, yaitu cassava corn dog. Bahan-bahannya kita masukkan dalam kondisi panas ke dalam baskom. Kemudian kita haluskan jagung dengan wortel dan daun bawang. Kita masukkan keju, kemudian kita beri ayam suwir. Setelah itu kita kupas. Kemudian kita beri tusuk sate. Sudah kering, kita keluarkan dari minyak. Cassava corn dog kita goreng semuanya dengan menggunakan telur. Kemudian kita hias dengan diberi saus di atasnya. Selamat pagi semuanya. Hari ini kami akan membuat olahan singkong yang kami beri nama Sushi John. Bahan-bahan yang kita butuhkan terdiri dari yang kita lakukan adalah membuat lembaran telur. Yang pertama adalah kita pecahkan 4 butir telur. Kita tambahkan daun bawang, kemudian setengah sendok teh garam, adalah campur 500 gram singkong kukus, setengah sendok makan, ini bersama singkong kita remak-remak. Kemudian kita masukkan setengah sendok teh garam, jagung yang sudah di blend. Kalau sudah tercampur rata, kita taruh di atas kertas minyak dan kita membutuhkan bantuan untuk membuat susinya. Pertama kita masukkan tempe yang sudah digoreng, ayam suwir, timun, cabai merah sebagai pemanis. Kita gulung adonan sushi. Sudah jadi semuanya, sudah ready, maka kita akan memotongnya. Dan sudah jadi dan dipotong-potong tadi, hasilnya seperti ini. Akan membuat minuman susu berempah. Bahan-bahan yang kita butuhkan. Pertama yang kita masukkan adalah air sebanyak 200 ml. Yang pertama kayu manis, kemudian kayu secang, daun pandan, serai, gula. Terakhir kita masukkan jahe yang sudah kita kupas. Kemudian kita aduk. Kalau sudah mendidih, kita kecilkan apinya sampai air ini berkurang dan mengental. Akhirnya akan berbentuk seperti ini. Sirup jaseka berwarna merah ke dalam gelas sebanyak 4 sendok atau lebih sesuai dengan selera. Kita tambahi yang namanya susu, karena kita judulnya susu berempah. Kita tambahi susu yang sudah kita rebus. Kemudian kita tuang ke dalam sirup yang sudah kita masukkan. Setelah kita buat seperti ini, selanjutnya kita masukkan ke dalam botol. Bisa kita jual di kantin kita. Keuntungannya tetap banyak. Kita bisa menikmati minuman berempah, khasiatnya banyak.